«Миян геройяс» уджтас водзӧ ветлӧ республикаті. Талун «Юрган» телеканалӧн снимайтан котыр ветліс Кӧрткерӧсӧ. Том йӧзлы петкӧдлісны «Шаг в бессмертие» фильм. Сійӧ гвардия капитан Владимир Носов йылысь. Комиысь герой пӧгибнитіс 22-ӧд вося мартын. Сылӧн историяыс ёна воис сьӧлӧмъясӧ видзӧдысьяслы. Меня удивила его отважность, что он жертвовал собой ради жизни других людей. Он был храбрый, мог постоять не только за себя, но и за всех. Он был очень ответственный, пожертвовав собой, спас других и выполнил свою миссию. Я горжусь всеми земляками, которые защищают свою родину. Фильм бӧрын воӧмаяс вермисны юксьыны асланыс видзӧдласъясӧн. Аддзысьлӧм вылӧ волісны Украинаын торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс. Найӧ висьталісны передӧвӧй йылысь и пасйисны, мый сэні ёна колӧны матыссаяслӧн отсӧгъяс. Пасъям уджтас подулын тайӧ нёльӧд нин ветлӧм. Некымын тӧлысь «Юрган» петкӧдлас миян землякъяс йылысь фильмъяс. А кыдзи ставыс колис Кӧрткерӧсын, висьталам пекничаӧ «Детали недели» уджтасын.